Tere siia reedesse. Teeme ühe kiire lugemise ja tänaseni on veel 3 kuu pakkumine, mille sa leiad alt kirjeldusest. Vaadata üle siis järgnevad kuud kuni oktoobri lõpuni. Et kui sul on sügisel vaja mõned otsused teha või vaadata, kuhu suunas sa liigud, siis see on sinu jaoks. Ma vaatan üle, milline on sinu joondumus nende 3 kuu jooksul ja mille abil ennast joondumisse viia. Siis me vaatame seda, kuhu su fookus tuleb suunata ja mille jaoks sa pead aega tekitama. Ning kõige viimasena ka suhete seisundit. Ja täna alustame grupp number 1-ga. Ma siin näen sellist situatsiooni, et sul võib olla nagu lähedane sõprusringkond või sa võid olla lähedane naisenergiatega enda perekonnas. Aga nüüd miskit hirmu või negatiivsust nad võivad sinusse sisestada. Ja võib-olla, kui sa oled nagu ülemõtleja ja sa tahad sellest nagu kas vabaneda või seda parandada, siis täpselt see on mingi emotsioon, mida te kõik nagu jagate. Et ma näen, et sa peaksid oma plaanid nagu enda teada hoidma. Ja kui sul on siin unetuid öid, siis sinu mõtteviis peaks olema see, et ma andsin iga päev oma parima. Et ma ei saanud teha ei rohkem ega vähem, kui ma täna tegin. Oluline on lihtsalt see, et sa pühendud ja fokusseerid, tood oma fookuse nagu pidevalt tagasi. Et siin takistuseks võib olla perfektsionism. Ja miski kellelgi on siin töö, mis on jõudnud nagu lõpp-punkti selles mõttes, et see ei paku sulle enam kasvuruumi. Ja sul on tunne, et sa oled see keskpärane või midagi sellist. Ja samas ütleme niimoodi, et iga keskpärane töö võib olla ka kõrgete standarditel ju põhinev, eks ole. Et ma ei tahaks nagu seda päris kivisse raiuda. Aga kui sa ei ole selles nagu hea, siis sa ei saa nende standarditeni ka tõusta. Et siin on mingi pottsepp, kes ilmselt ta on selle osas nagu kirglik ja siis ta kasvatab endale ka neid münte nagu seda tehes, eks ole. Ja siin on ka mingi koostöö toodud välja.
et osadel on äkki mingi sõbraga ettevõtmine või sõbrannaga midagi sellist või sa otsustad minna kuskile networking üritusele, kus on sarnaselt mõtlevad inimesed, mingi kommuun. Ja aga oluline on see, et sa ei laseks nagu takistustel praegu ennast mõjutada. Jah. Okei, lähme grupp number 2 juurde. Siin käib selline oma tee või oma õnne nagu otsimine. Ja ma näen, et sul on nagu kiire või sa tahad, et need asjad kiiremini juhtuks. Aga siit juba paistab see saatuse kaart, saatuse ratas, et seda me nagu kontrollida ei saa. Aga sa pead kogu aeg tulema tagasi oma sisemise teadmise juurde. Sa tead küll, mis sind selle õnnelikkuseni nagu viib ja oma nagu karikate 10-ni. Öeldakse nii, et asjad võivad juhtuda palju kiiremini, kui me selleks valmis oleme. Et sellepärast ma ei usu nagu mingisse ajastusse ja niimoodi. Jah, kindlasti meid valmistatakse ette millekski. Aga ja siin võib ka kõik korraga juhtuda, et selline olukord on ka. Tavaliselt see on siis, kui me jõuame sellise sisemise arusaamani, sest siis kohe väline vastab sellele. Nii kaua me kõnnime nagu pimeduses, on ju. Ja 9. september, praegusest 8 nädalat. Jah, 8 kuni 10. september, et september on sinu jaoks nagu oluline kuu. Sest jah, kiired muutused on esil. Aga need lõpevad hästi. Et selline sõnum on siin sulle grupp number 2. Ja viimane, number 3. Siin on selline valikute võimalus ja ma näen siin pigem kedagi teist, kes on nende valikute ees. Ja siis on sind nähakse nii-öelda potentsiaalse kaaslasena ka nagu laste emana. Aga ma näen, et siin võivad, siin on kindlasti mingid kodumõjutused ja võivad olla ka religioossed või
või on eelmine abielu, eelmine suhe, mis siis lõppes suure nagu segadusega. Samas sulle öeldakse seda, et sa vähemaga ei tohiks leppida, eriti kui sa tahad säilitada oma naiselikkust. Ja igasugused veenuslikud praktikad, nagu mul tuleb need Afrodite rituaalid, tõstavad su atraktsiooni. Ja sa võidki olla praegu sellises magneetilises seisundis. Et see võid ka olla sina siin valikute ees. Et siin on ka selline tähistus, siin võivad olla siis pulmad, sünnipäev. See võis olla kas 3. või 4. juuli. Aga ma näen, et juulikuu oli selline udu sulle, et sa nagu ei mäleta ka, mis toimus. Et sa võisid sattuda sellesse nagu musta auku nii-öelda. Kas see oli nüüd mõtteliselt või oli see päriselt nii? See võis olla mõne suhte pärast, aga ei pruukinud. Ja samas ma näen, et olenemata sellest mehelikkusest, naiselikkusest, et sulle lihtsalt tuletatakse meelde seda, et vaata lennukis me peame esmakõige panema maski endale peale, sest me ei saa kedagi teist vastasel juhul toetada, siis me lähme kõik koos. Et see on sinu jaoks oluline sihuke mõte. Mulle öeldakse, et teile ma pean ühe kaardi, juba tuli. Ma näen, siin on nagu liiga vähe on seda maandatust millegi tõttu. Ja kui siin on tegu 2 osapoolega, siis üks on ettevaatlik ja teine on segaduses. Aga ju praegu peab ka nii olema. Üheksas juuli. Aga ole nagu vapper. Mingi vaprus või julgus siit võiks nagu võrsuda. Et mitte karta, siin on midagi seda vist, et mitte karta nagu välja paista või näidata oma standardeid või et see mentaliteet tuleb pigem kustutada, et midagi sellist, et kas mind ei valita või mind ei peeta oluliseks, see viib lihtsalt tagasi selle suhteni sinu endaga. Ja, aga võt grupp number 3 selline sõnum sulle täna.